Xewani kokwani. Xewani, xewani n'wana wa mina. Minjhani? Hi pfukile hi ngo n'wina. Hi vuyile nakambe. Hi lava ku ta mi vutisa hi ku masiku lama se ku nga lo tala swilo emisaveni ku nga tala vun'anga byo talatala se hi lava mi hi hlamusela ku ri kahlekahle vun'anga bya ntiyiso na vun'anga lebyi byo khendla i swi vonisa ku yini ngopfungopfu hina vantshwa especially our youth we are very confused about this thing ya mikhendlo na vun'anga bya ndhavuko hi lava ku tiva ku ri swi famba njhani ku endlakala yini kwaleni. Eish ya yaleyo a ni nga ta nghenelela ngopfungopfu ka swona hi ku mhaka ya mikhendlo hi yin'wanyana hi ku a ne loko vakokwani va hina va hi nyika n'anga a va hi nyike ku ri ya pfuna vanhu vanhu va tshunguriwa va hola hi va thwasisa loko a hluphiwa hi mikwembu mikwembu liya yi huma ivi a a hola na yena a ya mahlweni na ndhavuko wa vakokwani wa yena manjhe sweswi hikuva ne swilo se swa ngeteleriwa munhu a nga va a thwase kahle swilo swi n'wi fambele kahle ivi a vona manjheni swi vanhu va nga ngheni hi ku loko ku ri mikwembu liya ya ntiyiso a ku nga ta va na layini hi to swi vona vanhu va karhi va nghena hi wun'we a ti fambela ku nghena vambirhi swona sweswo kambe laha i kumaka manjheni se ku ri na layini laya hi swin'wanyana e ma hi ku sweswo swi na leswi munhu a ti pfunaka hi swona ku ri a kota ku hanya sweswo a ni nga ta nghenelela ngopfu ka swona. Thokozani. Ha khensa loko mi kombete rivoningonyana swintsanana vanhu a va lava ku tiva ntsena ku ri vun'anga bya ndhavuko na vun'anga lebyi bya mikhendlo byi famba njhani kambe a ni hi nge he ngheneleli ngopfu a hi lava ntsena ku ri mi va nyika rivoningo ntsena ku ri swi famba njhani.